jadi mulai hati madi hamu hula-hula nami marbun. Nomor rajai hula-hula nami marga manelu upasatai ma partekian otu hamu. Ano na bang bro? Horas ma dihamu para sidoli nami. Dilo na tua-tua jolo tiniti sanggar asabi naik huru-huruan. Jolo sinukum marga asabi noto partuturan. Nakinuan ni patorang amang boru memang. Ima tulang ni hela nami marga manelu. Jadi ala takas lu hitau ngain biadati. Lah, Ba molo tulang ni hela nami do, molo di ulau tasaderion, gabe si sada ulau mahita ima di boru nami. Jadi ima jo partina data saya para sidoli marga manelu. Jadi makatai mahita Raja Manelu. Dison rolo hami marga marbun lubabatu. Madda potok kamuna ima diulaun ni berem ima naga behela nami. Boru nami na nialap ni berem. Nunga gudang di pasahat amang boru nami pasaribu sinamot kuzalo hami. Marhite-hite ima apara sidoli Raja Manelu ala nang gudang huzalo hami. Sinamot ni burutai bamanang songodia pe Raja Manelu nabui tarpasahat tami. Tuhamuna ima sinamot ni burutai balas maruhamuna majaro asa songon ni na tua-tua asa molotung otik pe dang siha taon gudang dang si puzion asa firma poki bahul-bahul pasalongan ba molotung songoni pe nabui tarpatu pahami sa sinamot ni burutai balas maruhani rajai majalosa siduk boti mami bahu pasatanya pasama pasatau mas saya halusinasi dah. Jelas. Jadi mula tema di punguata tarlumo bima di tuhata di bagasa tikyon nang songoni di hamuna dongat tubuh nami marga marbun. Apalah di bagasa tikyon diari na denggan diari na ulion di patuduh tuhata las niroha di tongat-tongata marga marbun doh manalu gabe namarha maranggi nian molo sedasar ne marbut tutoga si mamora arondo kaitanna luba gaul maitu di bataraja luba batu maitu purba bajar na horma tu manalu. Jadi siani penian nunga behita totong marha maranggi sian mulana sahat tu sadarion di patuduh tuhatta sada arina denggan arina uli ima dina dialak berenami boru muna boru marbun nagabe paniaran ne marga pasaribu tong do hitenasi sada boru dia ke arina mangihuti alelam dipatakas tuhatta dipatakas debata di arina dengganon ima nama jalo pasu-pasu perbagason berenami doh borutta sebagas di tuhatta marhite pangidota tu amata debata asang gia nian di jalo tuhatta dilihat tuhatta pasu-pasu nai tu berekon doh tu borutaon tu akari namang ihuton asa gabe rumah tangga na denggan rumah tangga na uli rumah tangga siti ruot tu akari namang ihuton dongan nagabe dongan na saurma tua situ boho nanak situ boho boru tu akar na mangi huton dongan na may saurma tua. Jadi di bahasa tikyon apara sidoli nunga di pasahato sinamot nagudangi nong sinalom sian pamorot ta marga pasaribu di pasahatamu to hami ima hami si jalo titi marakup nagabe na marha marang gihita siang giak ma tujulan narion marhite pangidoan nami nang pangidoan tu amata debata asa tu sadana rohata hita hula-hula ni
yana kota marga pasaribu tu akar na huton. Songonima parjulo si ron nami tu hamuna dongat tubuh nami marga marbun na dapat tami di bagasa tikyon. Horas mahamuna dongat tubuh nami horas mahami marga manalu. Buti masih ron nami tu. Matuto, eda. Jadi suang songonima tu hamuna iboto nami nung atakas diberek kamu di pasahat hula-hula muna marbun sinamot na pinasahat munay di piring di pasahat tuhami hula-hula muna marga manalu manang si jalo titimarak siyang giyak matuakar na mangihuton di hamuna ito nang di keluarga besar pasaribu asang giyak martinangi maamat tadi bata asa tu hipas na hamu tu gajang na umur di hamuna tuakar mangihuton tu pepeng sa rumah tuamu nang songoni dia ka geleng muna asa si tubuh anak si tubuh boru tuaka ari na mangihuton donga muna may totong sa rumah tua jadi suang-suang ni matuho bere nang songoni boru na bepe nung atakas dibagi hamune king na hurokone tarlumubo itu ho beri Elia nang pemboru marbu dia lapo di bagasa tikyon anggoy siya mula na pengaboru kuhiano siyan hami na marpedan toga si mamora do toga marbun alailam dipatakas ma di hari na dengganon dia lapo boru marbun nagabe paniaram muna asang giat tu akarna mangihuton dongam mugabe dongam musar matua si tubuh nanak si tubuh boru dongam muna sar matua tu akarna mangihuton jadi molotungpe songon hatani na tua-tua do honok tu bere hot pejawi hot margulang-gulang manang boru ni sepe dia lapo tong de boru ni tulang las boru marbu mesti dia lapo siang giak matu akar mangihuton asa totong dongam mugabe mon dongam muhoras dongam mu sor matua tuakkan namari huton songan masih rohon nabi tuh beri Elia nang songan itu boru dah horas dalam ma kita seru Sartabi mama amang raja ulun Sartabi mainang inang sori para Sartabi di hamura oh tala bela sahuta kalau tu pesta uju ni anak namino nunga uru behali oh berboron mendapat kamu na tulang di pengolian talau pasato putih malaku po naro tu jolo muna naliat naroro tulung tamar papu tulung misi marnasuna ni jawa titi maraku ni dok mata pasu-pasuna dapat yaudura pas pasamurat mirere saya doi boru ditula bolu seperia la bere saya doi boru ditula bolu seperia la bere satu satari ba abang raja blon satari ba inang sori bara satari dia bunga udur behali oh barborot mendapat kamu na tulang di pengolio kalau pasato titimbaran kubo naro tu jolo buna naliat dorolo tulung nabar papu tulung di sebelah sura di jalo mati timbaratku di rok mata pasu-pasu takkan yaudura pasuran mirere saya doi boru ditula boli seperia la bere saya doi boru ditula boli seperia la bere sahabat nih saat disolum saya saat dan tuhotean horas batuku jadi dihamu hela nami buat tamu jauh kursi generasi muda Mudi Pasaribu Sekota Medan mengucapkan selamat berbahagia untuk adik kami Ito kami
Semoga menjadi keluarga yang bahagia dan cepat memberi momongan. Terima kasih nambahkan Bu Aparaku. Terima kasih Apara yang udah setia kepada generasi muda Pasaribu. Di sini kami datang sebagai keluarga, ikut merasakan kebahagiaan. Mungkin Apara juga baru tahu, saya juga baru menikah. Terima kasih kami ucapkan yang sebesar-besarnya kepada Apara dan semoga menjadi keluarga yang kekal sampai maut memisahkan dan cepat mendapatkan momongan. Mungkin itu aja dari kami, tidak panjang lebar. Terima kasih. Sadaro matahari bisa boiroi maronda di sasure ai bulani pero ito na boiro manodagi aholomo holat po ay horat koro hasia sai tuho roro haki sasara oro hasiat ora. Jadi songone meto di las nerohat tayo kasarion itu pasahat tuhat tayo itu hita apira sa kapi tersingot ulat tasadarion di batu-batu hataro dohok di hatiuron dohok dia ka dame nasumur satu atai di pasahat do tu hita ata jalo beto jadi sonok kutitokku itokku moho saunari takas apa nasi matuani boruku songone dok ni dongat tubuh mana lu nakin memang nama tubuh do hami moro di hatahot siat tugas mora alai iman songone dok ni putana julu alai las Roma muse di arsa darion di batu-batu hatta muse lam takas sita mari woto jadi itu sonokku tuh rohami sonne kaulah membuat ulus na tipis alai anggo ulus na kajang na hapal ba malo na mangulusi do ito tuhater ito ra parhitian do nito upasata mi to dito ra jadi sonokku tutokku dia ku inaulok na denga diulat sa darion amarnas na roa behita di betu hatta jadi songone itu meronok beto tapola hubo to kacang makata itu dan lagu balonot do sido horok kutu itu ador haduk kamenna tugu ni lubu ador hati temenna tugu ni horbo pepeng sari matua me toku satu nomor nini satu nomor nono di giring pahu itu dah melatih mak alko mangan baik Ulos pasama to ulas na uli sigal jang rapuon pasado kumatuho lai sila sabot pasado kumatuho ito pinaribo Panginoon at Tuhan marite ulong pasama to ang iyat may pasibas jala horas jala bengke sa umatua hitabe harap dino nga gaberatku porukino nga gabe parumaikmu Marsia jua kidaria kana hurang pature hitaria kana hurang dekat tapasi di babasan siat taulahot mahorong na siat Tuhan tarahut mahorong na Marsia horongan rapaguru hita tutoruhan ulos pasama ton ulos na uli sigal jang rapuan
Selesai lah mau saya tulang. Pasar Ibu. Sana salilingon. Mulai roh Pasar Ibu tu jabu di tu bagas nami. Nomor tua nomor apang. Nomor Juhoni. Roh tu jauh hubereng. Hela meronok mulai sedarion. Roho nalau pajupang dohok berukon. Jadi molo seroho nasi lengon tujabu nami tulang saya mudo tuau na tulang ni mudo do namang alapau. Jadi bagas sadarion dak tulang beda helara alai nasi lengon pe urok do tuho asiruan itu hatta bahasa rokap mau maburuki bereni kudu tuho alai patulus tuat terus salut ne. Jadi baru-baru utadda peho torodok tuho molo saut toro tuburukon horo anakku horo buruku molo tunggalingali peau doh natul sibatuna buron tinggil mo hora hela tujulanon sidonokku le hela basai songorham tikina masta damma bain tuhami satu hari-hari nang ro Iya, Mang. dahelara. Iya. Jadi ba rohami son naka simatuam do upungmu pasaton ulus sigajang rabu dohot nahapal mo lo on parhitian don wala siara don da helara. Jadi ti rumah helaku unang bereng arkani uluson. Iya. Unang bereng ala yang menembang ulus itu hatero seteratok mahamu dilitiat dormu toro marburu hamu Oke. tujuan ron tu pohon yang mata Iya. perdinga basai soalnya masih donok kutu helara. Baru hasian bola dari lugu kunjang sebaru lugu dorok kode baru asugari nang cukup umur rodo be baru baju ada biau lapar batangko alai asirwan itu ani baru eko jele baru baru kuasa dapat rokap baru itu atai alai sudah aku baruku aku baruku murah bawa saudara setua tuh dia makas baru pada foto si macam doa elakon len beri coba pedang jadi naga baruku mana saya pe persoalan kudo makmon seroro inang pangalan nasihat tu bapak dan bosong ni bapak ibu tu amang teh burukon aku do lapok maru aku namun bulak ma lapok netaki ala nataminang ala baru nasihat kami mau ada berudah ada pemberok kat ni terdim baru imah lakon si basari pun satu ratus mau baru tu psikor batu baru tertuba baru tertuba anak dah baru kuda satu ratus bapak berdoa makmon Iya, Mang. dah kami ada pengaruh ke musibah do dah lakon dah nang dah Oh, lo Bapak. masih ronokku baru lentah. Jadi soalnya masih ronokku tu yang benar ada. Iya, jalan Mamang. Men, baru kuna bursu. Hore nang panggwaraku, panggwaran niyo pung. Hore siya kangan, hore si tonga, hore siya pudan. Sadari oni nang nga sobi usan na po somu. Oh, mawari hatu mo day nang.
nak citi horo aku dah baru nang pesa sada ho. Molo muro o mapetuan na nang horo mara. Boy mapanuta day nang di keluarga na. Buru cuma ho na tu si matua mo day nang. Ko jadi panuta mah di keluarga. Di keluarga ni si Pasar Ibu day nang. Ingot kami na tu amda baru dah. Baru kina baru cuy. Tanya ako na polisi day nang. Pasar Ibu. Pasong nandok ngitulang mo na. Aku bawa teman napiga bulak ka mamang rotu jabu martadang. Naselelengon natulang. Sonari ngadang natulang mo. Helak ko mulai sadari on hela nami. Boy mayo ito. Jadi anak dihami, jadi hela. Naholongi maboruk ko namang donga musarima tu amo donga muda gabeda. Damang da. Ibaw puku sa Pasar Ibu. Masalungo daw lalamang nasoroti o pumuloli. Kason pesta taon. Kalay pangirwaku papuasian. Say gugo matangi akot o pumuloli nang sehat. Pamawenon. Aso ni horoti kina dang boy mana ro natuari borat tami tu son tangis me mana ida kami da opu tiri na udok ko tu amang Pasar Ibu asa tanya kok kamu opung doli nang gabe sehat asa wo beringot tapi di dota apala sa takinari masalungo do ilalan nato hari mulai nato hari sa tahu medan no haro nai saya tidur aku damang ingot manangnya ako no pundol damang songoni ho puasian tang sudah pundoli naburati ham amang ne boy manianau mamereng pau puki ola nido ido anak ido boru ina opundoli do denang jitangnya kuno pundoli denang asang giat lam sehat asa woy mardalan ngay berek ko paupuku mang nasungod dia ti kursi ro denay jitangnya ko kamu ne dua madamang loto paupuasi ada Guru burju roham maruda sari dewol udah selet udah sering keset ini ya udah kero itu ram berwa dulu baru ram ubo terus baru diam sari dewo tuh udah ra jiwa udah betul itu jauh doa alasan hari buru buru dok kok gosar udah tangarung tuli udah buru hodo buru kena buru dah tak dong gosar nak pahami hodo buru pangguaran termasuk doya buru pangguaran ko buru urjum buru dah malo mengaju si batapi buru terlebui mengaju kelakon asa dapat kabar sauli aku buru dah kemelati mak jadi hata nauli do hata nadenggan do kambe tu hamu Pasar Ibu do buruku arang do bege upasa aram lo hai bege na tu akan tu tuon pamelate mah melosoya pembado pesi do honokku songon hatani da tua-tua nama honokku tu hamu na dua habang main nasi buruk songgok matudu rame kalau sada pe hamu sebuah muruk sada hamu sedua medai di keluarga mu ada lah perdalane men na babatua tu huta tinggi uhuk maban agenda berjumah baru hasian marah maranggi songoni marsimatua nak songoni marida iya pak matutu songoni mah hasatan nak sasa disolu satu butian
Ngasahab ho sadari burku. Majal pa masumasuhon nalian ni amatta. Akafadita polo ni Uria marhidi satu hatai. Basai horas mahamu tupar gabian. Sahab matupar horasan. Tupahon ni amatta perningga basai dai nang dah do ilara. Malat emang. Nang usaha Rodi hutan Nang bola marsako Ay tibuno auro Sirame asiako Tontingki Gumokopo Sayunan tu mata iso barbutubia Imo matagia Asa oras sa unalaw Nang natinggal Imo matagia Asa oras sa unalaw Nang natinggal Ubuk ke masak nol ate Mas Aribu. Anak hasian ate. Una ibu tocol man non na tandaro madar helain. Amma ulos madar hela sepasatokku to hela. Anakku aurok penakin hora anakku hore helaku. Jadi pakai maon hela. Mau lutung arong dia kaula persaulian ke baradaton. Atar lemoy man hopartu ya kaulon ka hula-hulam. Doa ka tulang tak pakai mana amang onda. So pasahap matuho hela putima. Dan bubarang Mose Dan bubarang Mose Saya hodo di rohaki Dan bubarang Mose Dan bubarang Mose Saya hodo di rohaki Merah Oh merah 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 Jadi tulang Olong bro. ulus tu pamawarai mamuse. Betul. Alai ala kebetulan nakin di berek kamu dora pamarai orang sehat Olo. ngamula perjulu. Sorpiamu mak. Oh sorpi mak. Olo. Songon hata nila dua-dua. Adong do sok kubain. Asa balitang mapagabin na tumodal hositan doan. Arimu magabi. Molo olo hamu masih paololoan. Asa pinatikon hujur main na tutopin di tapian. Tu dia hamu mengalahka
tusima dapotan parsaulian saha masulu satu batean beleng mahita mangulu saha matu parhorasan saha matu panggabian ulusok kami mauluson mangulusi anak mangulusi boru mangulusi pahoppo mau nitodi hamu horas mak Horas. Jadi tu bapak tua nama Muse, bapak Natalius Pasaribu, ilope mak, isorpe mak. Jadi mau lihat mai itu hata sisa ada hata mate pasu-pasu ya teh. Jadi las rohanami mamerek kamuna. Alahu berek kami kompak dohamuna namar hamarangi dohot namariboto. Marhite-hite ima las ditangho debatama tanyang ta asa sisa ada las di rohamuna. Ima biabang muna dohot nilai munaon dina pacong-cong persaripeon nasida. Asa dohonom mak tuhamuna berenami doho ibe berenami asa balitang mapagabi natina botawan ari muna do gabi ala olo do hamuna takas marsi paulolowan padua hali homa muse pinati kokuduruma di topi ni tapian tu dia hamu mangalaka mangaluluyakan ari koti setusi madapota persaulian saha solu saha matubotian tinogu tu tigaras lileng mahita mangulun satu panggabian hut di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Ulos kamu. Gabi majalah horas. Ami. Dison. Rodo ami. Bereni. Hula-hula tak. Lupa batu. Itong wala nabe sebagai utusan naman do hata dison. Hami ka abang muna. Las maroham di si Anggiada. Jadi terluwa itu lekku. Dia mau lekku. Lekku amalenta. Le. Di sonro dah hamil le. Anak ni amang borum. Parsidik kalang. Tung sokot dia pe le. Dia roro nami. Halasok kamu may le. Jala mau lihat madok tutuhan boy kita. Rapsada Dima dina marpesta pamasu-masuan ni Anggini Badison imbasidon nami tu lekko do inang bawa jadi dia muda dua nunga tutu ijalohamu pasu-pasu bagasan parong saripion sen tonga-tonga ni bagas joron itu hatei siang giat matutu gabe rumah tangga na bahagiamu rumah tangga setiruon di jolo-jolo ni keluarga nang di jolo ni Tuhan. Jadi si puldon atani songon hatan na tu amaron nami saat di Solo main na saat tu botian di Tigaras. Liling may taon mangulu jala gabi saat tu panggawian jala horas-horas. Dia muda dua pinati ko kucur main na julu ni topian. Tu dia pianggi ku mangalaka saya tetong ma dapotan parsaulian. Jadi si monong-monong masak kami mewakili burbere imadon nami to ka ulalo nami Buru lenta tungso rope tungso awal nau pe iso buru dapat satu uluson tekas di boto inang udah mersahek do inang tang nasolo inang udah namarsa do nang udam jadi upasa anon nang uluson tuhamuna mangulus todi muna sa di Solo mena sa tubatian upasa inang uluson sesa mau bang inang gabi jala horas penang dah musik Maula tema taro tutuhat ka pardinggan basay. Ala na tiurdo sudena ima ulaut ta sadarion. Di sidok maula tero hita diho anggi dohotto amang. Maula te taro tutuhat ka na basay da. Jadi orang kurang sidok kondok kutuho. Ala hubereng dodunga kamuna dison masailas rohak kudus dorohamuna. Jadi di berkodo dison ho anggi sasada hodo boru hodo anak. Jadi enggak kamu na maramang
Marsima tu orang kita, doktor kuna. Jadi pos dorohan nami Tuhani, hami mana beruna kakakna manglaki, au kakakna dau. Jadi molate mata Tuhani. Jadi adong dosa dan lagu di kota amun ada satu kota tanpa malam. Dau. Au mau pung ni silenta. Ang lupung na di huta lemar sait. Jadi maka madokata masa nupung, ho macam madokon. Dokum sakabeba non muruko dangi dokoko nemu. Jadi ima tu di pasangan na berbahagia. Pasaribu do pau puniba silenta. Ubereng pau pukon si pasaribon baik ya, burju. Jadi songon hata ni amang pendeta nak yang di gereja, ya pilihan Pasaribu ini, Paupuk ini. Ya sekali milih, tetap milih. Itulah ya, nggak boleh bongkar pasang. Jadi Tuhamu Paupuku, songon hata ni natutu madok konoku. Mesita batua ma parlingguman seborok. Debata asliat tua sudah mai tadi parorot. Bitang narumiris obun na sumorop. Anak petung riris, boru petung torop. Jadi itu naboruku. Ipe tutu naboru las marwam. Ngata ba parumaimu. Ara ku boto manang napiga parumaimu. Alena jelas tambah saya ada parumaimu. Jadi las marwam. Unang songon na murung. Sudah marlas neroa bolo pala kami marlas neroa be. Nabur dong marlas neroa. Jadi ngataba parumaimu sada. Jadi biasa mai. Bolo na memang dongamu marbeda ipe parumaimu. Oke lah. Alelas marwam ngataba parumaimu. Jadi songon kata na tutu marokonoku. Ador haduk kami na tugu ni lobu. Ador hati tugu ni horbo. Penggeng sari matua mana boruku payuti paupu. Jala satu namar nini, satu namar nono. Saat ni solu sama tu betian. Nunga saat di taulahon pesta pamasu-masunon. Saya saat mai tatu panggabian satu parorasan. Tutu buru ngada poto siroka nito dim. Anggap matutu tangi tu hatta di leom madihamu. Saya ni roha jala di leom matu hamu. Pasu-pasu nitu hatai maranak marboru hamu boru asarong payuti hutonnya hami aka udam ala horope sanari mamuka pamuli boru hami lasrohan hami boru nang pegodang ulau di hutan hami tinggal kami deh olak kumokopo tungharoro nami ope asmaro hamda boru angko si benun nami do udam dang na dong alai boy hami do marhahi pason udah petami amu do kasar las roha nami boru angge matutu sada roha muna tu dulu tutoruan asa totong las roha nyoma ala hamu do na boy manikir-nikir roma tahun bolong dia peko tinggi lo hamu mangurus ala hamu do satu-satu na ada boru bolo hami do akadek mu pe tangyak kemada boru asa totong saya akadek mu pangaratuan boy mu se dapok roka ibana tuna soman di itu songon ipe hatak kuda boru sawotik ba maulati mataro tutuhan ala boy tadi bahasa las ni roha songon ima hatak kuda boru abe dohodok kudo di hamuna itokku boruku silenta muluh bering nan ito matubak nyako alay marbabayram maho diudam do dinangudam do adik-adikmu tunggolan hasihat pehami ro seprelan nama daboton pama semua itu las marham itu dah disudina akan adikmu do aka itu rodo nasa Badung pe rodo nasian persekolah perodo, aru kriman itu ada, bah, lak so kalau mabe nang udah ki, lak so do akai toki sudah udah habis udah, pas barhab,
Seperti dua baru hodokku, bitang daru biris pindah abu seborot. Anak pindah abu riris, bor pitung torop. Juban 10 pitu pindah juban 10 lalu. Hata pasu-pasu ni akahami akahula-hula muna. Bodoh muna man martongan di jabu. Emes tabatu mainna parluman si borok. Debataru sila tua, sudah mahita di parorot. Sah solu satu betul nggak satu tuh. Uloton nama jalu pa masuk nakiran helaku dok boruku sian jorin itu hani. Saya sahak mah hita tepang gabian. Mulate. Langsung pa diulosong malangsung. Unang bola dia tuh kamu asa denggan. Soma asa denggan. Asa baris. Langsung pa diulosong.
tikion ima siala nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon hela nami dohot boru nami sian bagas joron itu hatta alani ingot hamu mahatan ni Tuhan na pinasaha ni pendeta na kini di gereja ima gabe sulu-sulu muna na gabe pedoman hidupmu alani dohonon nami parjolo selamat berbahagia semoga menjadi keluarga yang rukun dan mengandalkan Tuhan na paduahon saha matutikyon acara adat sian pasaribu tulu babatu nunga di pasahat akadongan nakin hata nauli hata nadinggan hata pasu-pasu alani hami pedison hula-hula muna aulu babatu duau adong doison bajar nahon lubang kaol dohot akaboru napi jong hami dison parjolo pasahaton hata nauli hata nadinggan tub hela nami nang boru nami anggiat matutu marhite ulaun adat sadarion ditangihon tuhata matangiang ni sudena toropon sai keluarga na berbahagia mahamu tibu mahamu dililiti adormu maranak marboru tu arina nengro pasu-pasuon di Tuhani hubuak kami do dison ulos si torok rabu ini rambunya panjang napar sitahon torop ni pinopar mar pinopar di anak mar pinopar di boru ulos si gajang rabu si ulos na gajang panjang ini semua keluarga berdoa semoga keluarga baru ini menjadi keluarga yang selalu diberkati Tuhan panjang umur dan sehat-sehat ulos na hapal mon patuduhon holong ni rohani hula-hula Tuhamu pamuroan kasih setia dari hula-hula tetap ada pada borunya dan helana alani naing ulos sonon nami ma ulos Tuhamu ulos na gajang ulos na hapal dohot ulos si torok rabu songon hatani upama madohonon nami parjolo Tuhamu dakani arirang menna napiak di tongaonan bada muna mana so jadi sirang todimu masih gom-goman masih amina-mina masongol lapak ni gaol masih tukol-tukolas songol suha di robean mangakat ratu gijang manibung rap tutoru masih pauli-ulia mahamu huhut masih paune-unean hupa tolu halima totong tubuan lata mainna tubuan sikoru didolo ni purbatua tubuan anak mahamu dohot boru donga muna mai saur matua alani ulos sonon nami ma ulos Tuhamu mang inamakan mangulusi pada muna mon mangulusi anak dohot mangulusi boru aham mamusi na bainota
nakinos sebetulna rak masuk do hita toga marbun doh boru do bere alayadong do pehe tinggala di sonna sumabigi nilai mati kituhamu boru do bere mau lihat ya mak Tu hita boru dohot bere. Si toga nai pos-pos o mati kidi hita.